Dwi'n ofalwr ifanc, ond dydw i ddim am pen fy hun. Y funud yma mae miloedd o bobl ifanc yn edrych fel aelod o'i teulu sy'n sâl, yn fregus, yn anabod neu sy'n chorfwyr iechyd meddwl neu sy'n gaeth i sylwedd. Mae yna lawer sydd ddim yn sylweddoli bod y pethau dyn ni'n gwneud pob dydd yn ein gwneud ni'n ofalwr ifanc. Mae pob teulu wahanol, ydyn ni'n gwneud pethau sy'n tueddu i gael ei gwneud gan oedolion mewn teuluoedd arall. Mae hyn gallu bod yn unrhyw beth fel helpu y person dyn ni'n gofalu amdano i baratoi ar gyfer y diwrnod, coginio prydau bwyd, rhoi meddyginiaeth, siarad gyda phobl fel meddygon a gweithwyr cymdeithasol, talu biliau, bod yn gryf pan fydd rhywun yn teimlo'n isel, mynd ar brodyr a chwiorydd iau i'r ysgol, a fy hoff beth i mynd â fy chwaer fach i bildroed. Mae rai pobl edrych arno ni fel petai ni'n arig, mae nhw'n llawn cyd-ymdeimlad â ni. Hen gariad. Daw eto hael ar fryn. Ond dyn ni ddim yn arig. Dyn ni jyst yn gwneud ein gorau ac weithiau mae pethau gallu bod yn anodd iawn. Beth dyn ni angen ydy pawb sy'n gweithio mewn ysgolion, fferyllfeydd, ysbytau, meddygfeydd lleol, weithio gyda ni i ddod o hyd i ffyrdd i wneud ein bywydau chydig bach yn haws.